Bintitres de gennarxu duamilla e dexiotu, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa cronaca, Igresias is scritas contra a su sindigu Emilio Gariazzo funt inghitzàdas in su mesi de idas passau e ant sighiu fintzas in custu mesi, ma is indàginis funt lòmpias fortzis a unu risurtau de importu. In sa dì de aiseu is carabineris ant arrestau a L, òmini de corantot'annus disocupau giai nodiu a is carabineris po minàcias e violèntzias privadas. Parrit chi is indàginis siant lòmpias a s'òmini a pustis de sa visioni de is imàginis de is telecàmeras. In is diis passadas sa Digos at perquisiu fintzas sa domu de s'òmini. S'acusa formulada pertocat s'artìculu trexentutrintotu de su Còdixi Penali, minàcia a corpu polìticu, amministrativu e giuditziàriu. Calasera, seximila eurus e custu su tanti chi s'amministratzioni comunali de Calasera at aparixau po su fràigu de otu domus fueddaus de edilìtzia popolari. Su bandu, giai fatu cun cuindixi ditas partecipantis, S'apaltu parit chi si potzat donai a intru de su mesi de friaxu chi 'enit. In s'abetu de una domu nci funt una cincuantina de famìlias, otu de custas ant agatai in su tempus benidori domicìliu in via Dante. Sant'Uani Suergiu, s'amministratzioni comunali at tentu unu finantziamentu de sa Regioni po unu cantieri chi At a pertocai traballus in su centru de Sant'Uani, ma fintzas in Pramas, in su de is Sorigus, Matzacara e in su giassu archeològicu de is Loci Santus. Duxentucorantamila eurus ant a donai traballu a dexi operajus po binti cidas, impignendiddus bintixincoras a sa cida. Carbogna est sighendi s'anàlisi de sa dimensioni de su giogu de azardu intra is giòvunus de Carbogna e de su Sulcis. Su progetu Non facciamoci prendere dal gioco d'azzardo est fatu de s'assòtziu po su stùdiu e is interventus a pitzus de su giogu de azardu patològicu cun su patrocìniu de su Comunu de Carbogna chi tenit sa punna de atobiai giai cuatrumila giòvunus e difatis fintzas a imou giai duamila e cuatru funt stètius intervistaus. De imoi in antis at a tocai a sa scola mèdia Satta, sa scola mèdia Pascoli e a s'istitutu Angioy. Is organizadoris contant intre s'acabu de su mesi de martzu de presentai is arrisurtaus de su stùdiu. Carbogna, domingu undixi friaxu, festa de Carnevali in citadi, s'at a inghitzai de a mengianu cun atòbius, giogus, momentus po prus che totu po is pipius e po is giòvunus, duncas atòbiu po totus in Pratza Roma a inghitzai de is undixi, a poi is pipius ant a podi partecipai a manifestatzionis musicalis ma fintzes de giogus e ant essi spracinaus drucis de carnevali a meigama, nc'at essi invecis sa sfilada in is vias de su centru citadinu. Portescusi, sa cumpangia teatrali Quinte Emotive, sàburu bintiseti de gennarxu chi 'enit at a presentai in sa Sala Corpus de sa Tonnara su Pranu Su spetàculu Il processo a inghitzai de is seti de merì. S'òpera est pigada de L'istruttoria de Peter Weiss, sa regia est de Paolo Angioni, ddoi ant essi Leonardo Pani, Efisio Deiola, Mirko Cacciarru, Corrado Ciciloni, Giusy Fogu, Manuela Perria, Cristina Pillola e Gisella Bigio. S'istrutòria est unu drama documentàriu scritu de Peter Weiss a pustis de su processu de Francoforte fatu a inghitzai de su mesi de idas millenoixentusessantatres finas a su mesi de ladàmini millenoixentusessantacincu bòfiu de sa giustìtzia tedesca contra is crìminis de guerra nazistas. E serraus cun d'una noa de utilidadi, su Comunu de Giba fait scì ca giai de sa dì de aiseu is servìtzius demogràficus ant mudau oràriu. Duncas ant essi in servìtziu de su lunis a sa cenàbara mengianu de is dexi a mesudì e su lunis a merì de is cuatru finas a is ses. E custa fiat s'ùrtima noa po oi, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei, si torraus a atobiai crasi. Adiosu.